Omo, I dey office like this, so but I come outside say make I come make this video, you understand? Abeg, make una tell me whether wetin I do good or e bad, you understand? We dey do Valentine for our office, so we come say we go celebrate love feast, like make we celebrate the Valentine. So last week Monday, we come say we go select partner, we do raffle draw, we put write everybody name for the office for paper. You go select. Anybody wey you select, na that person go be your partner. You go buy something for the person and the person go buy for you, you understand? Some boys select their fellow boys, some boys select girls, some girls select boys, you understand? I don't know what I go say, unfortunately for me, abi fortunately for me. Na one Indian girl wey go be my partner, you understand? Na she I select. Omo, we come say, okay, we go buy ourselves gift now. Me, as I select her on Monday, on Tuesday, I don go Amazon, go order something for her under JVC earpiece, this headset, correct, original one, as in confirm original one, wey expensive. I carry the thing come office today, come give this girl. This girl come go bring her own gift for me. See wetin this girl bring for me, flower. See wetin this girl carry give me, say na Valentine gift. Make una see wetin I wan carry this thing do, you understand? This thing wey go die in 2 days. Omo, as she give me the flower, na so my body just dey pepper me. For my mind, I come dey say which kind rubbish be this. Na why my own things dey different? I dey see wetin others dey buy for themselves, you understand? My colleague Ben, the person wey choose am buy watch for am, him buy throw pillow for the person. At least that combination makes sense, you understand? Some people dem buy phone even for one person, you understand? Dem buy phone for each other, for themselves. Some people dem buy better better thing, bangle, necklace, expensive something na dem dey buy for themselves. Me, I buy earpiece for person, person come dey carry flower dey give me. I don't know, maybe this girl see me like say I be gardener, I be waiting. And as she dey give me, na so she dey smile. You know this Indian people, na so she dey smile. Say, "Timmy, I am happy Valentine." You who dey do happy Valentine for this rubbish flower wey you give me? Something wey go soon die after 2 days. Na I carry dey give me. I no talk too much. Na I tell her say come. Say e be like say this earpiece wey I give her, say no be the one wey I suppose give her o. Say na two I buy. Say I don go give her the wrong one. Say her own dey downstairs. Say make she give me the earpiece, make I go change am. Then if I come up, I'll give her back. As she give me the earpiece, immediately na so I enter my Amazon application, because na Amazon I buy am. As I enter my Amazon application, I click refund, you understand? I do like say I no like the thing wey I buy, so I wan refund the earpiece. Omo, na so dem give me receipt. Na the receipt be this. Na my Amazon refund receipt be this. Immediately na I collect my break from work. As I collect my break, I enter the nearest supermarket where dem dey return something. Na the supermarket I dey inside like this now. I dey go return the thing wey I buy, make una see am. I dey waka, I dey go return the thing wey I buy, una dey see am. Na the earpiece I buy be this. I dey go return am. Na here dem dey return something wey dem buy from Amazon for UK inside Tesco supermarket. I don return am immediately. Na I go dey find flower wey I go buy for her. I find flower, better one. Since she like flower, make we do ourselves flower for flower, you understand? I no come this world come train fowl, una imagine. Imagine person wey be say I carry my money go buy earpiece for. Make she dey hear better music. At least see the kind gift wey I buy for you. You come go dey see here, I don dey select flower. Omo, finally, see the one wey I select. I come find one natural flower. At least the one wey I buy better pass the one wey she buy for me. Omo, as I go the supermarket finish, go drop the thing wey I buy for her, come buy flower for her. Na I carry the flower come inside office. Na so I carry the flower give her. As I give this girl the flower, na this girl come dey tell me say, "Ah, Timmy, is this what you got for me?" I say, "Which kind question you dey ask me be that?" For my mind, I no gree. I tell her say, "Yes, this is what I got for you. Since my mind told me that you will buy me flower, so I bought you flower too. That earpiece I gave you was a mistake." She come dey do, "Really, really?" So you no want flower, you dey give me flower, you understand? Treat other people the way wey you want make dem treat you. Which kind rubbish be that one now? You wan turn me to gardener and dey wan go free. Whole Port Harcourt boy now, e wan run street. Imagine, no, Indian girl wan run me street for this office. E no make sense. Na I just come inside, I come outside office, come dey do this video because body dey pepper me, you understand? At least my own flower even better pass the one wey she buy for me, you understand? See my own, na my own be like vegetable, you understand? She fit use my own cook yam porridge, she fit use am do scent leaf for pepper soup, you understand? She fit use am cook plantain porridge or even use am cook indomie. Wetin I wan use this one do? Carry flower dey give me as e do face like who get misunderstanding with God. Ewu Asaba.